Assalamu alaikum warahmatullah. Onora aram asóne? Onorár muúntun uggúa koumor goddar loiyóre házir óiyi. Onora agottún etar boyesgín fúnisón. Íte nize bazi hosúr bon, íte koumoré ki hoitó saádde. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bála asóni? Bout hotá soler. Ibá ki, ibá ki fúniddi abou? Ezzon baki táile ham no rukí ma hoitó sar. Ezzon loi ham solai zaiba ni? Ham hamor mutafek óile na bodda hamor ezzon táileyo amir sábe hoói giyé de hotá yíanor uore táile no óibo de. Bodda ín ki goillá de? Sairó duniyar kuna kunattú ham tíya gorai félo. Mumkin 2 bosór 6 mac soli faribá asé de ín loi. Baade nezamor uore aiyé de óite gile, Arkanolla kiyólla mehénnot gora foredde re? Hé? Uánttu duwa uggúa, yíantu duwa uggúa, bidiyo ekkán neelai. Ín ham noó, ham noó. Ín héçe sonor ham né? Sonor ham ín. Hoçé murubbi, har murubbi, ar kiyór murubbi? Murubbi hon íba? Boce óiye de murubbi né? Hon murubbi? Zibá Arkanor mazé Ruáingar hókolla dó maa bóinaindóre zulúm goijjé dé inár bodolalla haz gorí zar. Zibá ARSA, Arakan Rohingya Salvation Armyr General Commander in Chief Janab Hafez Ataullah. Íba arrest óibar agottún nizor commander ókkolóre Ruáinga tonzim ARSA íbaré keéngorí solai lizaibóu dé híanoré kanuni bukór mazé lekíyoré diya giyé. Ziyán ARSA, Arakan Rohingya Salvation Armyr torjuman Janab Cék Burháne duniyar muúntu zanai diyé. E kanunir bukór nezam mozin torjuman Janab Cék Burhán edde fouji komandaror Janab Ustad Hale. Itará duní zone Mojlisor Cura nezamor mocora loiyóre solai lizar. Yián hodún manúic nizor faida hásil goríbolla buli tonzimor matahát hásé ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army, General Janab Hafez Ataullah ziyólot foronor baade kissú bidecór mazé dúkar nam diyóre accíl dé manúic ín húdbuhúd hala siyára loiyóre zahér ói zargói. Itar nam óiye dé Forbes, ite táke dé Saudiyar mazé. Forbes ite ARSAr nam bisi bisiyóre bout bosór soillé. Íte ARSAr nam bisi faijjé dé ekkán haroné ítare Saudi Arobor mazé cóñço mikká ekkán zimma diyé. Zimma hénan óilde kissú thiañ tulíbot zimma. Zettór mazé Forbes ítattún zimma hénan loi félaiyé, íte ARSA tonzimor dhoilla dhoilla bodnami ókkol nelar. Forbes íte bout maincóre dúka dibolla cesta goríbo, tuáñra étar dúkattún basibólla cesta goríba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ruháingga, Ruháingga báiyain, Ruháingga maa boinain, onora beggún bála aramot asó buli acá gorómor. Aijja 8 tarík, 8 mac, 2025, cukkurbar, juma mubarek. Yíantu dase ekkán Arkanor hóbor uri aiccí. Baicca goríyore ferecanir hóbor eriya. Yíantu hotodin age dase onora beggúne deikkó, fottí social mediat dase, platform mazé dase, hár zaga bo zagar mazé Ruáingga koumoré kotole am, genocide goijjé dé Mog bagiye Hoiyasirir mazé, endilla Mondur elakar mazé inor foto ókkol, video ókkol beca beci uri aiccé dé onora deikkó. In foto inoré dase, video inoré duniyai agamata beggúne deikké. Toi iín loiyóre dase Mog bagilla kes boner, Mog bagi beci ferecanir hálotor mazé fori giyói, yíanolla buli aziya Busidong elaka, ziyán niki Sindong asé, ar endilla Ulafe asé, zaga iínor mazé Mog bagiye harailla maincóre dahái, video ókkol banar, sain ókkol lor, dhoilla bodhoilla dómki ókkol diyóre. Ki hoitó gile, ziín niki yar age Hoiyasirir mazé Ruáingga ókkolóre 600 foijjonto Ruáinggare dase kotole am goijjé Mog bagiye, iínoré dase duniyar agamata kes soler Mog bagilla. Yíanolla buli Ruáinggar manúic, Sindongor manúic ódde Ulafer manúicoré dhahaiyóre Mog bagiye video banar. Video ókkol banai banaiyóre loiyóre giyé goi. Endilla sain ókkol loiyé, endilla attú atta ókkol loiyé. Keén hoiyóre, ziín niki Hoiyasirir mazé Ruáingga ókkolóre, 600 foijjonto Ruáingga ókkolóre maijjé de asé, iín de asé, tuáñra bola zuri goríyore Mog bagiye militariye maijjé buli hoiyóre de asé, ekerar gorábar video banai. Endilla ziín ziín zeto dhoilla document bana foré eriya. Kiyólla Hoiyasirir mamala íinoré de asé militerir fiçor uore tulí dibálla. Toi yián de asé aziyar hóbor niya. Toi bad baki endilla aró Mondu elakat, Busidongor elakat, zaga bo zagar mazé Mog bagi ókkole añára Ruáingga koumoré beca beci dómki ókkol der. Endilla kessú kessú zagar mazé dhahaiyóre tuáñra loi añára loi uggúa dhoilla bodhoilla de asé miçá ókkoló der. Ar endilla kessú zagar mazé dómki ókkoló der. Beci ferecan gorér. Toi dua goríba, Arkanor hálot beci hóraf. Militeri yó de asé hár zagattú endilla Mamrar mazé, endilla Kiyoprum mazé, endilla Senduir mazé, zaga ba zagar mazé mumbari gorér, zet pelin loiyóre Mog bagiré. Beca beci Mog bagi ókkol morer. Endilla Rengunor oinno oinno elaka ziín bagi ókkolor kobza elaka asé, iínoré de asé eén zore boiyaré tuánor mazé militeri ókkole añçar laine uottú nisottú de asé, sairó dhákattú gíri gíriyoré de asé, ítara ziín zaga kobza goijjílla asé, íkka Arkanor no, íkka de asé, zaga íin de asé, wafes militeri ókkole kobza gorí gorí aiyér. Toi ankorib thaimor mazé hár hóboror mazé uçí aiyér, Arkan elakaré yó de asé, 14 wán cóor iínoré de asé, joldittú joldi sáf goríbo de, yián de asé militeri hár hóboror mazé hoór. Te hétolla ferecanir hálot, añára Ruáinggar beci ferecanir hálot, dua goríba, Allaye hefazot gorouk. Ar de asé mor Ruáinggar juwan ókkol úde bidiyur sáte lekíyore hoói hoói táile noóibo. Añárar ducmon Mog bagi, añárar ducmon Mog bagi, Mog bagiré maijjum, añára hók loiyum. Eén hoói hoói Bangladecór kemor mazé boói boói hoói hoói lekí lekí táile honó ham noóibo mor báiyain. Hakikotor mazé lama foribó. Yián monot raikkó, yián yad goró. Ruáingga báiyain ókkol, honó ham notáile onorá Ruáingga koumolla hom se hom dua óile goró. Farot dóiti gile Ruáingga koumor juwan ókkol ziín Arkanor zobinor mazé Ruáingga koumolla mehénnot gorér, jan der, ítararé modot goró, zeto dóilla torika asé, íin goró na. Ede bagiye bagiye maramari der, Rengun Dhaingor ikká, endilla Sagain Dhaingor mazé, endilla oinno oinno elakar mazé bagiye bagiye maramari der. Ede de asé Ruáinggar abas gola diyóre, iín hoóde Mog bagiré militeri marer, eén oón dosana bosana hoi Ruáinggar abas gola di, bidiyo hodún banai banai guruf guruf iín ki goródde mor báiyain? Ar honó ham horos nái de né. Toi dua goró na, añárar báiyain de, añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr báiyain de, marer de no né time to time, hóbor uçí nuaiyér deri. Onorá dua goró. Ziín añárar ducmon ókkol asé, toi ítarar ziníc ókkol loiyóre añára kiyólla dua di goittám, añára kiyólla thana-thani goittám, ítarar bidiyo loiyóre Bormar bagi asé, endilla bagi hókumot asé, zodilla odilla zeto dilla asé eriya. Iínor bidiyo ókkol loi añára thana-thani gorá, añára social mediar mazé share gorá, iínor mazé Ruáinggar abas di Facebookot tula, TikTokot tula, honó ham horos nái de né. Beci afsusor hotá no né. Arkanor mazé Mog bagiye de asé, hágura húnda Moge añárar maa boinaindóre hondilla gorí kotole am genocide goijjé de, hottór genocide goijjé de. Hoiyasirir mazé ódde endilla Mondur elakar mazé. Onorá bidiyo foto ín beggín deikkó de no né. Aijjó ken social media, WhatsApp or mazé dhoilla bodhoilla oinno koumor ziníc loi thana-thani gorá mazé tái.